Halo guys, berjumpa lagi di channel Tante Miss, anak Mamis. Hari ini kita akan bongkar 2 tas hasil boneka capitan. Harusnya ada 3 tas ya guys, tapi 1 tasnya ketinggalan di rumahku yang di kampung gitulah istilahnya ya guys ya. Jadi kita hanya bongkar 2 tas ini aja. Apa aja sih isinya? Ayo kita bongkar. Ayo kita bongkar tas keberuntungan kita, yaitu tas merah. Ada apa aja ya di tas merah? Wow, banyak banget guys. Atau langsung saja kita bongkar tas biru juga. Yang di rumah ada 1 tas ya, tas hijau ya. Yang itu yang ada ularnya guys. Tapi nggak bawa. Wah. Wow, banyak banget ya guys. Nah, ini kan udah pernah kita review yang ini nih. Yang ini tuh udah ada yang udah kita review ya guys ya. Ya, tapi kalau kita kumpulkan dengan tas hijau yang di rumah itu kalian bisa bayangkan kan seberapa banyaknya, dan itu ada ularnya, ada boneka ularnya ya guys, dan berbagai macam boneka lainnya. Wah, apakah ada salah satu yang kalian suka di sini? Apakah ada yang kalian suka? Kalau aku sih sukanya boneka Ibab ya. Mana boneka Ibab? Boneka Ibab alias boneka babi. Ya itu, aku suka Ibab ya guys ya. Ibab hijau. Ya ini. Ada juga boneka Tata BTS di sana. Ya. Kamu suka yang mana? Aku suka yang Ya, wow. Nanti rencananya kita ya guys ya, kalau misalnya ini terkumpul banyak, akan kita bagikan ke anak-anak yang suka boneka ya guys ya. Nah, kita kumpulkan dulu yang banyak, nanti akan kita bagikan ke anak-anak yang suka boneka. Aku juga suka boneka ini aku kurang tahu ini boneka apa ya. Pokemon kali ya. Ini adalah Pokemon. Terus ada tadi Iba, babi, ini kucing. Ini apa ya, Upin Ipin. Ipin ya, yang begini, berambut itu. Ipin mungkin. Ipin. Ya, itu kalian pasti tahu ya, Upin atau Ipin ya guys ya. Terus ada gajah, kita punya 3 gajah kembar. Ya, ada 3 gajah kembar, ini 1, 2, 3, dan ada Ini Ibab apa enggak? ya, ini Ibab tapi ini babi tapi berbeda warna ya guys ya. Coba kamu kumpulkan yang kembar-kembar. Kita akan kumpulkan yang kembar-kembar ya guys ya. Bila kalian menemukan yang kalian suka, nanti bisa komen di bawah. Ya, kembar 3 yaitu gajah yang aku namain Doremi ya. Ini Do, Re, dan Mi. Ya, ini babinya ada 2 tapi beda warna, ada hijau dan juga merah. Wah. Oh ya, aku punya juga kelinci kembar, tapi sayangnya yang 1 kelincinya itu aku bawa pulang ke kampung guys. Jadi ada di tas hijau ya guys ya. Nanti tas hijau akan aku review juga, tapi mungkin nanti nunggu kita nyapit-nyapit lagi ya biar lebih banyak ya guys ya bonekanya. Kalau ini ada sapi juga kembar 3, terus Pikachu sebenarnya ada kembarannya tapi di tas hijau. Soalnya banyak yang kembar, SpongeBob juga ada ya guys ya. Tapi ya terpisah mereka karena aku juga buat konten yang lain ya guys ya. Jadi ada konten cerita, jadi aku pisah-pisahkan mereka ya. Beberapa ada yang kembar. Kalau Upin Ipin sebenarnya ada 1 yang warna ungu, itu ada di kontenku yang lainnya ya guys. Pokoknya tetap tonton semuanya. Di sana ada karakter-karakter yang aku beri nama. Pisang juga ada yang kembar sebenarnya. Kura-kura juga ada, bebek juga ada. Yang nggak kembar itu si ular ya guys ya. Ular nggak ada kembarannya. Kalau ini juga sebenarnya ada kembarannya. Dan beberapa boneka yang kalian nggak ketahui ya. Ini ada sih yang aku kasih waktu di part 6 ya, part 6 apa part 5 itu aku kasih anak kecil boneka yang ini karena dia nggak dapet capitan boneka. Nah, dan beberapa boneka yang aku miliki itu sudah aku bagikan ke anak-anak guys yang ingin memiliki boneka aku. Jadi aku sudah beberapa, ada mungkin 1 tas aku sudah bagikan ke anak-anak yang suka bonekaku. Jadi ini adalah sisa bonekaku dan ada 1 tas di kampung. Ya,
inilah yang tersisa di sini ya guys ya. Semoga nanti kalian ketemu di jalan atau di mana gitu, kalian kepengen boneka aku, pasti aku kasih. Tetap tonton Tamtamis, like, share, komen, boleh juga mau konten apa aku bawakan nanti. Dan juga jangan lupa klik tombol lonceng agar tidak ketinggalan ya guys ya. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe, udah nonton, udah dukung channel kami. Terima kasih banyak. Dan dadah.